Hmoob yeej ib txwm yog huab tais, thiab Hmoob ib txwm coj kev cai huab tais los ntev xyoo. Hmoob lub yeeb yam, Hmoob niaj hnub teev niaj hnub tiam, yog Hmoob teev tiam Hmoob tus huab tais vaj ntxwv, thiab Hmoob teev tiam Hmoob lub neej los mus rau Hmoob txoj kev ntseeg. Hmoob txoj kev ntseeg loj tshaj plaws ntawm Hmoob yav tas dhau los. Yog kev cai ntseeg ntuj, yog Hmoob tus dab uas Hmoob ntseeg loj tshaj plaws los rau ntawm Hmoob pab pawg. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv yuav los tham txog keeb kwm Hmoob ib nyuag pliag, hais txog ntawm Hmoob yav keeb kwm dhau los tau 5 lab xyoo dhau los no, los yog tau 5000 xyoo dhau los no, Hmoob yeej ib txwm muaj huab tais thiab muaj teb muaj chaw, muaj lub meej mom nrog luag zej tsoom sawv daws thiab. Es yog li no kuv yuav muab coj los tham ua keeb kwm ua ntu zus daim ib, yuav coj los tham pub rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem npaj siab cia siab hais tias Hmoob lub neej nej tseem xav mloog thiab xav hnov. Yog li hnub no kuv yuav muab coj los tham pub rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej niaj hnub tos. Muaj ib txhia nej kuj sau ntawv comment tuaj rau kuv hais tias kuv ib txwm tsawb ntawv keeb kwm Hmoob los txog niaj hnub no thiab. Es yog li Hmoob yav tas dhau los, Hmoob ho teev tiam dab tsi xwb, thiab Hmoob ho coj tus kev cai dab tsi yav ntuj thaum ub? Yog li hnub no kuv yuav muab coj los tham kom muaj meej tseeb ua ntu zus daim ib pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog ua keeb kwm hais txog Hmoob yav tas dhau los. Yav tas dhau los thaum ntawd, Hmoob tus keeb kwm kuj sau tseg nyob rau Hmoob phau ntawv tseg hais tias yav tas dhau los Hmoob kuj yog ib tug nom ib tug tswv loj, thiab Hmoob kuj yog ib tug tswv ntuj thiab. Yam uas Hmoob ntseeg yav tas dhau los yog Hmoob ntseeg dab, los yog Hmoob yeej ntseeg dab tswv ntuj. Nws tsis tau txhais hais tias yog tus dab ntiaj teb es yuav noj neeg zoo li niaj hnub no. Hmoob tus dab Hmoob ntseeg ntawd yog ib tug dab tswv ntuj uas hlub tshua tej neeg ntiaj teb, yog ib tug dab tswv ntuj uas loj tshaj plaws. Yog hais tias Hmoob ntseeg tus dab tswv ntuj lawm, Hmoob txoj sia yeej tsis paub laus tsis paub ploj kiag li nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd thiab. Yog li Hmoob thiaj li coj yam ntxwv huab tais thiab coj yam ntxwv uas muaj nqis kawg nkaus nyob rau lub vij ceeb thaum ntawd thiab. Lub caij nyoog thaum ntawd Hmoob kuj muaj teb muaj chaw, kuj muaj nom muaj tswv thiab muaj huab tais nrog luag ib zej tsoom phooj ywg, nrog luag zej tsoom sawv daws nyob thiab. Hmoob ua lub neej los nrog Hmoob tus huab tais ntawd muaj kev lom zem xauv npo, thiab Hmoob muaj Yawm Saub, muaj Hmoob tus coj los ntawm Hmoob pab pawg. Hmoob ua lub neej dai Hmoob tus coj, dai huab tais los nyob tau txoj kev ywj pheej, thiab Hmoob tus huab tais ntawd yog ib tug neeg uas zoo tshaj thiab hlub Hmoob tshaj plaws. Muaj nyiaj muaj txiaj, muaj qav muaj num los cia rau Hmoob ib leeg ua tus ris. Lub caij nyoog ntawd Hmoob yog ib co neeg uas xub xub txawm los rau ntawm txoj kev hlub txoj kev tshua, thiab Hmoob xub txawm los rau ntawm Vajtswv huab tais, yog Hmoob txoj sia. Hmoob thiaj li teev tiam Hmoob tus huab tais zoo tshaj, thiab Hmoob thiaj li teev tiam Hmoob tus dab uas loj kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog ntawd. Thaum ntawd Hmoob tus huab tais no, nws yog ib leej tub uas yug los ntawm ib lub pob zeb, tshwm sim los ntawm ib thaj av. Nyob nyob cia li tshwm sim ib tug huab tais vaj ntxwv no los, ces thiaj li hais rau Hmoob thiab los hlub Hmoob. Dhau los li ntawd muaj laj lim tswv yim thiab muaj peev xwm ntau heev los mus tawm tsam Hmoob txhua leej txhua tus yeej tag nrho nyob rau lub caij nyoog ntawd. Thiaj li muab Hmoob tus huab tais no tsa los mus ua ib tug huab tais loj kav Hmoob. Ces Hmoob thiaj li ua txhua tsav yam, txhua pua tsav pua yam los teev hawm nws. Txog lub caij nyoog ntawd Hmoob txhua leej txhua tus nyob tau kaj siab lug thiab muaj txhua tus thawj coj teeb tsa lub zej lub zos Hmoob nyob yav tag dhau los, muaj lub suab luag nrog rau yus tej poj niam, tej neej tej tsa. Hmoob kuj yog ib co neeg uas xub xub sib yuav thiab. Hmoob kuj yog ib co neeg uas paub sib hlub, paub quaj thiab paub nyiav, paub tu siab, paub lub caij nyoog thaum yus tuag, paub lub caij nyoog thaum yus yuav ploj. Hmoob kuj paub tag nrho rau lub sij hawm Hmoob muaj huab tais ntawd. Yog li ntawd Hmoob thaum Hmoob tus huab tais nrog Hmoob nyob, ces Hmoob hlub Hmoob tus huab tais heev, thiab Hmoob ua puas tsav yam txhawm rau Hmoob tus huab tais. Hmoob ua txhua tsav yam hlub Hmoob tus huab tais thiab txhawb nqa Hmoob haiv neeg los ua ntu zus vam meej. Thaum Hmoob lub neej vam meej zus lawm, ces thiaj li nrov ncha mus txog ntiaj mus rau qaum ntuj. Ces huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li los ua Hmoob tus huab tais tus poj niam. Yog li lub caij nyoog thaum ntawd ces Hmoob tus huab tais tus poj niam thiab Hmoob tus huab tais no, nkawd ua lub neej los vam meej thiab los muaj suab nrov npe kawg nkaus. Thaum Hmoob nyob rau yaj ntuj qub qab thiab qub lwg ntawm Hmoob tus keeb kwm Hmoob tau sau tseg, ces Hmoob yog ib tug neeg uas txawj tshuab qeej ntaus nruas thiaj li muab tej qeej tej nruas no coj los siv rau lub caij nyoog ib pliag, kuv mam li muab coj los tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog tom qab hais tias yog li Hmoob ho tau siv Hmoob tej qeej tej nruas no coj los ua dab tsi thiab. Yog vim li cas Hmoob ho muab Hmoob tej qeej tej nruas no coj los siv rau thaum ib tug neeg muaj mob tuag lawm thiab. Qhov no kuv mam li muab coj los tham tom qab rau peb sawv daws tau mloog ua keeb kwm. Tab sis ua ntej kuv yuav tham ntawd kuv muab coj los tham txog ntawm qhov Hmoob tus dab tso. Hmoob yav tas dhau los Hmoob kuj coj ib tug dab. Hmoob tus dab no tsis zoo li niaj hnub no. Hmoob tus dab no hais lus thiab hais kev kawg nkaus, thiab Hmoob tus dab no yog tus dab tswv ntuj. Yog hais tias Hmoob tau teev hawm thiab tau hlub nws lawm, txhua tsav txhua yam Hmoob xav li cas ua tau li ntawd, thiab Hmoob hais li cas zoo li ntawd thiab. Thaum Hmoob teev Hmoob tus huab tais ntuj los yog tus dab ntuj no, mas yog tus dab ntuj ntiaj teb. Yog li txhua txhua haiv neeg Hmoob thiaj li muaj keeb kwm, txhua txhua tus Hmoob thiaj li muaj txuj ci ua luaj, vim yog Hmoob teev dab ntuj. Dab ntuj thiaj li tso txuj ci los rau Hmoob, Hmoob thiaj li muaj hwj huaj ntau tsav ntau yam, Hmoob thiaj yog ib tug neeg uas vam meej tshaj plaws nyob rau lub caij nyoog thaum ub. Thaum ub Hmoob ua lub neej vam meej tshaj niaj hnub no, thiab Hmoob mloog Hmoob tus coj hais tshaj plaws, Hmoob mloog Hmoob tus coj qhia, thiab Hmoob tus dab ntuj ntawd los Hmoob hlub tshua heev. Hmoob teev hawm txhua txhua tag kis thiab txhua txhua sawv ntxov, txhua txhua lub caij nyoog tseem teev hawm tshaj li niaj hnub no nej tus xwm kab thiab. Hmoob ua ib lub thaj rau ntawm Hmoob daim phab ntsa los yog lub txaj, teev hawm txhua txhua hmo ua ntej thaum koj yuav pw thiab yuav tsaug zog, mas koj teev hawm koj tus huab tais, thiab koj teev hawm koj tus dab ntuj uas koj ntseeg ntawd ua ntej tshaj plaws. Hmoob tseem teev loj tshaj niaj hnub no nej ntseeg Yexus thiab ntseeg dab Ntxwg Nyoog. Vim yav tas dhau los ntawd Hmoob lub neej tau nyob ua lub neej kaj siab lug nrog rau Hmoob tus coj, vim yog Hmoob muaj tus coj los caij nyoog thaum ntawd. Thaum ub Hmoob ua lub neej nyob, Hmoob muaj tus coj, tus coj hais li cas Hmoob ua li ntawd. Txhais tau hais tias lub caij nyoog thaum ntawd Hmoob tseem muaj huab tais, thiab Hmoob muaj teb muaj chaw, tsis raug luag txawm tsim txom, thiab tsis raug niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus luag saib tsis taus Hmoob. Ces Hmoob yog ib tug neeg vam meej tshaj plaws nyob rau caij nyoog thaum ub, thiab Hmoob yog ib tug neeg uas txawj ntse kawg nkaus. Hmoob los mus tsim tau txhua tsav txhua yam los mus rau ntawm Hmoob txoj kev cai. Lub caij nyoog thaum Hmoob los ua nom ntawd, mas Hmoob muaj hawv cheej heev. Hmoob nthe ces xob yeej nrov, Hmoob hais ces nag yeej poob. Vim lub caij nyoog ntawd Hmoob muaj hwv cheej nyob rau yav tas dhau los thiab. Yog li kuv yuav los mus tham txog ntawm qhov puag ta kuv tham rau nej ib nyuag pliag hais tias Hmoob yog zoo li cas. Hmoob ua nom los tau ntev ntev xyoo, tau 500 lub xyoo dhau los mus. Hmoob tau muaj txoj kev txawj ntse thiab txhawb haiv neeg, txhua haiv neeg tsa los mus ciaj nom ciaj huab tais nrog Hmoob. Ces txog thaum ntawd, laj mej pej xeem txhua leej txhua tus thiaj li ntseeg tau hais tias Hmoob yog ib haiv neeg uas txawj ntse thiab xub pib luag hauv paus tshaj plaws los ua ntu zus los txog niaj hnub no. Tom qab ntawd Hmoob tus huab tais thiaj li tau tso Hmoob sawv daws tseg, thiaj li tau los laus, Hmoob tus huab tais thiaj li tau tuag lawm. Tiam sis tsis muaj ib tug yuav los theej txhoj hais yuav los tuaj ntawm Hmoob huab tais qhov chaw kiag li. Ces thiaj li tsa tau ib tug neeg tawm dawb los yog neeg txawv teb chaws coj los mus teeb tsa rau Hmoob lub hom phiaj nyob rau caij nyoog thaum ntawd. Lub caij nyoog ntawd ces Hmoob tu siab heev thaum Hmoob tus coj tuag lawm. Ces thaum Hmoob tus coj mob mob yuav tuag ntawd, ces Hmoob tus coj thiaj li hais rau Hmoob hais tias kom Hmoob muab tej qeej tej nruas los yog ua xim ua xaus rau Hmoob tus coj ib nyuag pliag, vim lub caij nyoog twb yuav tag zuj zus rau Hmoob lawm thiab. Ces Hmoob thiaj li mus muab cov qeej cov nruas no coj los ua xim ua xaus ua kev lom zem rau Hmoob tus huab tais, kom ntiaj teb qaum pes lawv ntov ncha thiab lawv hnov hais tias Hmoob tus huab tais yeej yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab muaj keeb kwm rau los. Tsis tas li ntawd Hmoob tus huab tais yog ib tug neeg zoo thiab hlub Hmoob. Ces Hmoob thiaj li muab cov qeej cov nruas no coj los ua xim ua xaus rau lub caij nyoog thaum nws yuav rov qab mus saum ntuj. Ces tom qab ntawd ces Hmoob tus twg los tus nyiam hais tias thaum huab tais twb tuag lawm, ces muab tej qeej tej nruas coj los ua cov lom zem thiab muaj kev sov siab hlo rau Hmoob lub neej. Ces Hmoob thiaj li nyiam muab tej qeej tej nruas no coj los ua lub sij hawm hais tias thaum yus puv 120 xyoo zoo li ua rau huab tais thiab. Ces niaj hnub no peb Hmoob thiaj li siv cov qeej cov nruas no coj los ua xim ua xaus lub caij nyoog xa kom mus cuag poj cuag yawm. Tab sis thaum ub mas yog coj los ua xim ua xaus ua kev lom zem rau huab tais Hmoob xwb. Tab sis tom qab no ces Hmoob cia li muab coj los ua kev ua cai, Hmoob cia li muab coj los ua kev cai dab qhuas rau tus neeg tuag lawm thiab. Yog li ntawd Hmoob thiaj li poob teb poob chaw los rau thaum Hmoob tus huab tais tuag lawm thiab. Ces Hmoob tsa tsis tau ib laj maj pej xeem twg yuav los mus sawv ua Hmoob tus coj ntxiv lawm. Ces Hmoob thiaj li tsa tau ib haiv neeg uas yog haiv neeg tawv dawb los mus tsa ua Hmoob tus keeb kwm thiab los tsa ua Hmoob tus ntiag coj los ntawm Hmoob pab pawg. Thaum ntawd ces Hmoob thiaj li maj mam maj mam poob teb poob chaw zuj zus los mus, vim yog Hmoob tsis teev hawm Hmoob tus coj ntxiv lawm. Thaum ntawd ces tus coj nws thiaj li txiav txim siab los mus ua nws haiv neeg lawm thiab. Ces tus coj ntawd thiaj li los yog tus Hmoob hais kom los ua Hmoob pab pawg ntawd, ces nws ho yog lawm ib haiv neeg lawm thiab. Ces nws thiaj li mus ua nws dab qhuas lawm, thiaj li ntxias kom Hmoob los mus ua dab qhuas tshiab, es tsis txhob teev tiam tus dab qhuas qub lawm. Yog li thaum ntawd ces Hmoob thiaj li txiav txim siab los mus raug quab yuam txoj kev cai no los mus ntawm tus haiv neeg Hmoob tsa ntawd. Tus Hmoob tsa ntawd mas yog tus neeg tawv dawb neeg txawv teb chaws los yog neeg Amelikas. Ces Hmoob thiaj li poob teb poob chaw los rau lub caij nyoog thaum ntawd los. Maj mam ua lub siab ntev rub siab ntaus mloog kuv tham ib nyuag pliag txuas ntxiv rau daim ib thiab. Ces thaum Hmoob poob teb poob chaw, vim yog Hmoob tsis teev Hmoob tiam, Hmoob tsis teev Hmoob tus coj lawm thiab, Hmoob thiaj li los mus ntseeg tus tswv ntuj tshiab lawm. Thaum Hmoob los mus ntseeg tus tswv ntuj tshiab no thiaj raug quab yuam los mus kom ntseeg nws cov neeg thiab ntseeg raws li qhov nws ntseeg. Ces thiaj li muab tej dab qhuas Hmoob ntseeg no thiaj li hloov pauv zuj zus los lawm, los txog rau xyoo 1110. Lub vij ceeb ntawd yog Hmoob tseem nyob Sov Tshoj, ces thiaj li tshwm sim muaj ib tug txiv neeb hu ua Siv Yis no, ces thiaj li los tshwm sim nyob rau Hmoob pab pawg rau Hmoob tsev neeg. Ces thaum ntawd lub caij nyoog ntawd ces Hmoob thiaj li los mus teev hawm tus txiv neeb no thiab, vim tus txiv neeb yog ib tug txiv neeb uas neeb leej thiab hais lus muaj kuab kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd thiab, los mus kho mob thiab los mus kho ntsaj, los mus tu plaub tu ntug rau lub caij nyoog ntawd yog ntseeg kawg nkaus thiab ua leej kawg nkaus. Ces Hmoob thiaj li txia kev cai los txog lub vij ceeb los ntawd thiab Hmoob thiaj li txiav txim siab los mus ntseeg rau tus Saub Siv no thiab. Hmoob thiaj li tso Hmoob txoj kev cai ntuj tau tseg nyob rau lub vij ceeb ntawd. Hmoob thiaj li muab Hmoob txoj kev cai ntuj uas Hmoob teev hawm Hmoob tiam no, Hmoob thiaj li tau tso tseg lawm. Yog li thaum ntawd tswv ntuj npau taws thiab tu siab rau Hmoob heev. Tswv ntuj tus huab tais los kuj yog Hmoob tus nom thiab, Hmoob kuj tsis teev hawm thiab kuj tuag lawm thiab. Tsis tas li ntawd, tswv ntuj txoj cai los Hmoob tsis tuav lawm thiab. Yog li tus tswv ntuj thiaj li chim heev, thiaj li hais foom rau Hmoob hais tias kom txij no lawm tom ntej Hmoob tsis txhob muaj teb muaj chaw ntxiv lawm. Yog hnub twg Hmoob rov qab nco qab los teev Hmoob tiam, Hmoob rov qab nco qab los mus teev Hmoob tug, ces thaum ntawd Hmoob ntiaj teb mam li tshwm sim nyob rau ib qho zuj zus tuaj, rov qab tshwm sim ib qho zuj zus tuaj. Thaum ntawd tus tswv ntuj no chim heev thiab tu siab rau Hmoob kawg, thiaj li muab Hmoob lub ntiaj teb tau kaw tseg lawm. Ces Hmoob thiaj li tsis muaj ntiaj teb los rau thaum ntawd los txij hnub no lawm thiab. Ces Hmoob thiaj poob teb poob chaw los ua ntu zus thaum ntawd los. tom qab ntawd ces Hmoob thiaj los ntseeg Siv Yis, thiaj los nrog Siv Yis. Siv Yis yog ib tug neeg uas nyob rau saum qaum ntuj los thiab, yog Yawm Saub ib tug tub leej tub uas yog tus ntxawg thiab. Yog li ntawd, ces Siv Yis los nyob rau ntiaj teb no thiaj los cawm Hmoob, tab sis lub caij nyoog thaum ntawd ces twb dhau mus rau ntau txheej ntau tiam lawm, ces Siv Yis twb los kho tsis tau ntiaj teb rov qab zoo li qub lawm thiab. Vim yog hais tias Hmoob twb tsis teev tsis tiam Hmoob tus vaj ntxwv, Hmoob tsis teev tsis tiam Hmoob tus Yawm Saub lawm, Hmoob ho mus tig ntxeev siab mus teev luag lam haiv neeg. Qhov no los twb vim yog rau quab yuam los ntawm Hmoob tus coj uas Hmoob xaiv tseg. Yog li no Hmoob thiaj li poob lub sij hawm caij nyoog los ntev ces Siv Yis mam li los kav rau lub caij nyoog ntawd, ces twb los kho tsis yeej Hmoob lawm thiab. Tsuas yog hais tias los kho rau lub noob neej Hmoob hais tias kom rov qab zoo sawv li qub, es kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg xwb. Thaum Siv Yis los nyob tau li 1000 xyoos, los nyob tau 100 xyoos nyob rau ntiaj teb, Siv Yis los cawm tau tib neeg Hmoob coob heev li thiab. Ces tib neeg Hmoob mam li pib rov qab ntseeg Siv Yis zuj zus, pib rov qab ntseeg Siv Yis mus ib qho zuj zus. Txog thaum kawg, ces Hmoob coob leej ntau tus thiaj siab phem, thiaj li muab choj lauj lawm. Siv Yis mus rau qaum ntuj, Hmoob thiaj li muab choj lauj lawm, Siv Yis thiaj los tsis tau rau ntiaj teb lawm thiab. Vim yog Tswv Ntuj tsis pom zoo kom Siv Yis los ua neeg nyob rau ntiaj teb txuas ntxiv, thiab tsis pub Siv Yis los tawm tsam dab Ntxwg Nyoog ntxiv lawm, es cia Hmoob raug txoj kev txom nyem li no mus txuas ntxiv. Vim yog Hmoob teeb tsam tsis yog Hmoob tus coj, Hmoob teeb tsam luag lam haiv neeg los ua Hmoob tus coj lawm. Txog thaum ntawd Hmoob thiaj li tsis muaj teb muaj chaw txuas ntxiv lawm thiab. Ces Hmoob thiaj li chim heev. Hmoob thiaj li tsis muab Siv Yis coj los ua tus mlom kub, thiaj li tsis muab Siv Yis coj los teev yog los tiam. Lub caij nyoog thaum ntawd Siv Yis thiaj li rov qab mus nyob rau saum ntuj lawm. Ces Hmoob ntau tus coj los ua neeg nyob rau ntiaj teb no, los lub caij nyoog tsis ntev thiab dhau mus zuj zus lawm thiab. Ces thaum ntawd los ces Hmoob thiaj li maj mam maj mam paub hais tias Hmoob tus huab tais yog leej twg. Tom qab Hmoob mam li paub txog ces twb lig lawm. Ces thaum ntawd luag teb luag chaw twb txawj ntse thiab luag teb luag chaw twb nce tau nyob rau saum Hmoob taub hau lawm thiab. Ces Hmoob thiaj li poob lub sij hawm caij nyoog los. Yog hais tias hnub no, lub caij nyoog hnub no, peb tseem teev peb tus cwj pwm qub, peb tseem teev peb tus dab qub, ces lub teb lub chaw peb yuav tsum nrog luag muaj xwb. Tab sis yog peb hloov siab hloov ntsws mus teev lwm qhov lawm, ces li peb lub caij nyoog dhau zuj zus lawm thiab. Yog li no thaum Siv Yis rov qab mus nyob rau saum ntuj lawm, peb tus huab tais Yawm Saub uas yog Hmoob ntawd rov qab nqis los hais rau Hmoob ib zaug ntxiv, los kom Hmoob teev Hmoob tiam Hmoob tus huab tais, thiab Hmoob teev Hmoob tus Yawm Saub vaj ntxwv uas Hmoob teev dhau los. Tab sis Hmoob tsis nco qab txog thiab Hmoob tsis teev tiam. Hmoob ib txhia tseem sib ceg ua tsov ua rog ntsuab qav xiab los mus rau lub vij ceeb ntawd. Yog li no kuv muab Hmoob keeb kwm coj los tham no me me rau peb sawv daws mloog xwb. Es kuv mam li muab coj los tham daim ob hais tias thaum Siv Yis rov qab lawm, peb Hmoob yuav nyob zoo li cas, thiab thaum vaj ntxwv los hais peb Hmoob tag, es peb Hmoob txhua leej txhua tus, peb ho ua li cas, cas peb cia li tsis nco qab teev tiam lawm thiab. Keeb kwm Hmoob muaj ntau qhov muaj ntau yam, tab sis tseem muab ntau coj los tham txuas ntxiv hais tias tom ntej no Hmoob lub ntiaj teb puas yuav tshwm sim rau Hmoob lawm thiab. Tab sis Hmoob maj mam ua lub siab ntev rub lub siab ntaug, mloog zuj zus keeb kwm ib nqe ib nqe zuj zus mus seb zoo li cas rau peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws. Es tom qab thaum peb tus huab tais tuag lawm, peb Hmoob teeb tsa tus huab tais tshiab los mus ua ntag, peb Hmoob thiaj li poob teb poob chaw. Tab sis Yawm Saub rov qab los tsim kho rau peb Hmoob ib zaug ntxiv thiab. Yog zoo li cas txuas ntxiv kuv mam li muab coj los tham rau daim ob.